poso na ninggulang song manirap doon na poso Siregar. Jadi dia umur musim kami. Dinana auto mo na mga nasida tuko kung alaman namin apala di baga sa tikyon. Baik dia mang mapano mo na buwan na. kami di pegunia lamanon ima pungwana poso nenggulan Siregar Borubere adorang so di jalohani do begodang nami dohonon nami matu hamu haisuhuton. Selamat ulang tahun madihamu Dewata Mangaramoti. Maju. Apa kabar saudaraku? Yes, Yesus dahsyat. Yes, yes, yes. Amang padinami. Ni arok manugut ni taruhon botari parlopan na dawo paridahan na susu parang ninguningan pare dede partarias na malo na jagari daw jalan adinggan panonotan amani maludong opuni marhulane molodong di paluwa ula-ulami halak lang tuong mangurdum jala gade-gade asa syajur mula-mula menna syajur mula topa mula ni rumah itu mula ni rumah gorga parsar sarang nomor ludu parserakan ni dolma parai parutuan parpacur si butu mata pardolo kusubui horgo bele-beleanna alamar mula di nasong godang marujung songot tadi di mula-mula na di topa di bata langit do tano ima tutu mula ni nauli mula ni nadenggan di portibio pai dawang magodang mula-mula mau lihat dari pandinamik asal tangan main nabotohon ujung nai jari-jari 10 marsi gajang-gajangi molo adong pangalakan nami do pakateon nami namurang jumulo hami marsatabi tua mata raja naminata sori pada karlu mobi main tua puta mula jadi habang main napidong si Vigo conokon ni abaroba disom hami naposo nenggolan Siregar Mangido baik damang magodang soba
Muradi matutu jala horas amang pada nabi mar Panginoon me ami akka na posomon. Asa upuraja ija menna upuraja ija pati na isa suruh jala na girgir mga nabi. Na baduyong pinggan di hos ni mata ni hari. Pasa asa soba to Buddha muna jadi. Asa anggen boy hami gali panukunan di hari naik ro. Ai dina marningo do hami dikatani na dua nami. Dina olo manuku dina na olo gali panukunan. Dina olo mangihu dina na olo gali pangihutan. Mangke naing mga liat mahami. Ani manupaki ulau sadario. Marluga main na ditau toba manutung lomang di dulu sanggul. Di sam hami na boso naing golan siregar naing manutor bay damang ma si udur sanggul. Jadi di musik kami dalam pasal tonok kami
kutodong nami baik kamu mana hopat tu sih. Sanggar menapori tulubang masa tua. Horas samuna tua-tua naik perdalan-dalan mangomo partiga-tiga. Asa janyuran nyeme mena tulak merlas ada nadengkan nasora sega uhum nauli nasora muba. Asa manupa mau puta dewata gawe nanyulan sidul napinahan. Si bunga godang menada danak songon uluson ni pura-pura. Suang songoni hamuna tua-tua nami sailing geng saud matua. Martata baringin marurat majabi-jabi horas to di madingin tumpah ne buta si berjabi asa pati bulung si alam mena pati ni bulung opu makorasi mau puta di bata mangaramoti manang salah di rupu sebenarnya neng pasayot nabi do pakatan nabi on alai ala berhubung adong nalasi hubungan jadi